Wel, ni wedi dod ynghyd heddi mwyn trafod datblygu sioe gerdd arbennig, neu o leia plannu'r hedyn. Ac efallai fydd Elen, ein trefnydd artistig, yn gallu ymhelaethu. Ie, wel, be da ni'n neud y dyddiau yma, mae yna nifer o syniadau'n dod i law efo'r Steddfod, ac felly wrth gwrs, be da ni'n neud ydy ceisio cymryd rhai yn nhw a gweld y gwerth, derbyn adborth, a wedyn gobeithio wedyn i ddatblygu'r dyfodol. Wrth gwrs, mae pethau felly'n fforddiadwy hefyd. A dyn mae hon yn un o heina. Ond o'n i'n meddwl, cyn i ni jyst dechrau, na i gyflwyno pawb sydd yn y sgwrs. Wel, lle pawb gyflwyno ei hunan. Hywel, eisiau cyflwyno dy hun? Ddim bod angen? Ia, wel, Hywel Gwynfryn dwi wedi bod yn darlledu am ormod o flynyddoedd fydd rhai pobl yn ei ddweud, a dwi yn mynd i gydweithio efo Robat Arwyn ar y syniad yma o ddwy chwaer enwog iawn yng Nghymru, aeth draw i Ewrop a dod â lluniau yr argraffwyr yn ôl efo nhw yn syml iawn. Mi nath nhw bethau eraill hefyd o cewch i glywed. A wedyn Arwyn? Ia, Robat Arwyn ydw i. Dwi bod lwcus iawn yn cael ambell i gomisiwn gan yr Eisteddfod dros y blynyddoedd. Dwi'n meddwl na'r un ola un i'n wneud oedd hwn i fy mrawd yng Nghaerdydd yn 2018, 2 flynedd yn ôl. Ac felly mae nhw'n braf iawn cydweithio hefo Hywel Gwynfryn ar y syniad yma i gyflwyno tair can. A tair y golygfa fel rhyw fath o weithdy i edrach oes na sioe gerdd, oes bosib gwneud sioe gerdd allan o hyn felly ynde. Gret, diolch. Ac i gyflwyno hynna'n te, Robin Thomas y fi, swyddog celfyddydau gweledol yr Eisteddfod, ac credu dwi yma mwyn ysgogi syniadau gan oedd y chwiorydd Davies yn noddwyr y celfyddydau gweledol hefyd. Gret. Ie, diolch Robin. O'n i jyst yn... Y math i be nes i ofyn ar y dechrau, Robin, oedd... be ddigwyddodd, sy'n nath hyn gyd dechrau oedd, nath Hywel mewn ffordd gysylltu efo ni yn dweud, oedd Arwyn a Hywel yn awyddus iawn i gydweithio eto, nhw'n barod amdani. A wedyn, nes i ddechrau meddwl, be nawn ni dwch? A wedyn, oedden ni'n trafod syniadau rhwng yn gilydd, a nes i wedyn mynd i ofyn i Robin, a nes i ofyn i Gwenllian sy'n gweithio efo ni. A gaethon ni sgwrs ddifyr yn dod Robin. Dech chydig bach am hynny? Wel do, ro'n i'n anwyddus iawn i ffeindio arwres merch i fod yn sail i'r sioe gerdd. Ac o'n cofio cynnig Catrin o Ferain, Mam Cymru. Oedd gyda ddi 4 gŵr, ynddo, dda wedi lladd un cario drwy tywallt plwm poeth yn ei gliste. O'n i'n meddwl oedd hwnna'n ddeunydd arbennig o dda. Ond wrth gwrs wedyn wnaethon ni drafod Betsy Cadwaladr, ac yn siŵr oedd yna eraill. Ond dyma taro ar y chwiorydd Davies, sef y ddwy chwaer gyfoethog iawn, a fi oedd yn noddi diwylliant yng Nghymru, a 2 ddynes syber hefyd. Ie, felly, y sgwrs oedden ni'n gael oedd, oes na ddeunydd fan hyn. Dwi'n gwybod oedden nhw ddim eisiau ffys, oedd nhw'n freintiedig, fel ti wedi sôn. Ond, yn sbio mewn i'w bywyd nhw, ti'n jyst yn meddwl, Gwendoline a Margaret Davies yn den, Gregynog o'n. Ti'n jyst yn meddwl am y cyfoeth, yr gwaith celf oedden nhw'n casglu, yr gwaith celf rhyngwladol, yr alawon gwerin o Dora Herbert wrth gwrs yn gweithio gyda nhw am 15 mlynedd. Just swp o bethau cyfraniad teg at addysg cerddorol Cymru gyda'r cyfansoddwyr y byd enwog oedd yn dod i Gymru ac yn y blaen. Felly, ie, nathon ni feddwl, reit, mae yna rhywbeth yma'n hyn, i ni gael dathlu'r ffaith bod nhw wedi gadael rhywbeth sydd wedi cyfoethogi'n diwylliant ni mewn ffordd, a da ni'n gwerthfawrogi hynny. Felly, na i ofyn i Hywel, dwi'n cofio mewn llwyth o e-byst yn mynd rhwng o ni yn trafod y syniad. Felly, ti'n siarad chydig bach mwy am y peth? Wel ia, fel ydych chi'n dweud, Elen, nes i gysylltu efo chdi achos bod fi eisiau gweithio o ddifri fel petai efo Robat Arwyn. A mae yna nifer fawr o bobl dwi'n credu yn ceisio gwneud rhywbeth gwahanol yn ystod y Covid ynddo. A pobl wedi troi llaw at bethau gwahanol. Ac o'n i'n meddwl bod ti'n hen bryd i mi gymeryd yr sgwennu yma o ddifri a wedyn cael gair bach efo Arwyn oedd o'r cytuno a wedyn mi nathon ni gysylltu efo chdi achos oedden ni fel genod, ti'n noddi pobl hefyd, felly oedd rhaid i mynd at noddwr, meddwl am y Steddfod Genedlaethol, a wedyn, os na obaith cael gwaith yn gwneud sioe i'r Steddfod, a nes ti esbonio i ni, wel,
Da chi mewn pryd, achos da ni'n trafod nifer fawr o syniadau. A wedyn, mi nes i ychwanegu, mae'n amlwg bod yr syniad yma'n agos iawn at dy galon ti. A gan nad oedd ganddo ni ddim syniad ar y pryd, dim ond bod ni eisiau sgwennu sioe, heb wybod be ar y pryd. O'n i'n aros gynta i chdi dweud, iawn, ewch ati wneud rhywbeth a dwch ni weld o. Ond o'n i'n amlwg bod gen ti ddiddordeb yn y Ddwy Chwaer, a felly beth ar ni oedd dweud, wel, nawn ni edrych ar y Ddwy Chwaer. A nes i gael llyfr diddorol dros ben gynt efo Fishlock yn adrodd i hanes nhw i gyd. A wedyn, penderfynu wedyn i fod yn berffaith onest, wel, maen nhw yn bobl bwysig iawn yng Nghymru. Ac yn wir, mae'r gair pwysig na yn cyfeirio ati ffrindiau nhw hefyd, neu ffrindiau'r teulu oedd yn bobl bwysig iawn fel Sir Henry Walford Davies, athro Gregynog, cyfansoddwr o Fri, Thomas Jones, oedd yn ysgrifennydd i Lloyd George, a efo fo mewn gwirionedd, ddim mewn gwirionedd, a efo fo i weld Hitler ac yn y blaen. Felly yna nifer fawr o bobl fel yna, ond oedden ni hefyd yn gofyn i'n hunan trwy'r amser, ond be di'r stori yna? Da ni'n rhestru'r bobl yma, ond sut fedrwn ni roi nhw ar y llwyfan? Ydyn ni yn ei rhoi nhw ar y llwyfan fel y gymaen nhw, neu da ni'n ei defnyddio nhw a falla yn creu sefyllfaoedd i'r cymeriadau yma i fod ynddyn nhw sydd yn ddiddorol yn dramatig. A jyst ychwanegu un gair bach arall cyn mi gael fy ngheg. Mae'n bwysig i ni gofio, mae mewn theatr ydyn ni a ni ystafell darlithio efo PowerPoints yna. A pan da chi'n gweld rhestr bobl, mae yna beryg i chi feddwl yn herma, reit, wedyn mi gawn ni rhywun yn deud rhywbeth am Dora Herbert Jones, a wedyn mi gawn ni ganddi hi can weri mae hi wedi gasglu. Yn hytrach na falle sgwennu am Dora Herbert Jones allan yn y rhyfel yn Ffrainc efo'r genod yn de, ac yn sôn am ei phrofiadau. Creu sefyllfa mewn gwirionedd. Ac oedden ni, dwi'n credu, wedi dod i'r casgliad, y byddai'r rhaid i ni greu sefyllfaoedd, nad oedden ni ddim yn wybod a ddigwyddo nhw eu peidio, mwyn creu sioe diddorol. A ydy y ffaith i bod nhw yn bobl ddari wneud cyfraniad pwysig iawn tuag at y celfyddydau, ac elusennau'n gyffredinol, nad ydy hynny ddim yn ddigon yn ei hun i wneud stori. Da ni newydd fod yn gwylio Hamilton ynddo. Wel, pwy fysa'n meddwl bod modd gwneud hanes America a wneud o'i gyd mewn hip-hop. So ni dwi'n dar syniad yna sa chi wedi dweud, diolch yn fawr iawn, Hywel, nesa, ond mae o'n wych ynddo, ond mae o'n greadigaeth fodern hefyd. Ydych chi wedi mynd ar ôl y bobl gafodd y chwiorydd Davies effaith arnyn nhw. Dio hwnna'n wedi helpu ffordd o feddwl am narratif? Enghraifft, Robin, sgai ofyn i chdi. Enghraifft, pwy sy'n awgrymu wedyn? Dwi ddim wedi clywed dim byd eto, ond o'n gwybod bod o ystyried y lluniau yr argraffiadwyr a gyda llaw ddio nhw mewn arddangosfa fawr yn yr Eisteddfod yn y Bari yn 1920 a chreu dipyn o argraff achos oedd neb wedi gweld pethau cyffelib o'r blaen. Ond mae yna lun arbennig gan Renoir o La Parisienne. A ydych chi wedi dod â honno'n fyw? Wel, geith Robat sôn am honno. Da ni wedi dod â hi'n fyw. Wel, mae rhaid fi ddeud, i ddechrau ni, mae rhaid fi ddeud un o'r sgwrsydd geis i gyda Hywel ar ôl i Elen gyflwyno'r syniad am y Ddwy Chwaer i ni. Hywel yn gwneud y gwaith ymchwil a hefyd yn bwydo fi chydig efo'r manylion. O'n i jyst yn chwilio am beth yw'r stori theatrig i greu sioe gerdd. Sut mae bobl yn mynd i sefyll ar lwyfan a chanu? Beth yw teimladau nhw, beth yw emosiwn nhw? Dyna mae rhywun yn gael nhw'n sioe gerdd. Mae yna siwrna cychwyn y rwla, mae nhw'n gorchfygu rhywbeth. Dyn rhaid ddim wedi gorfod gorchfygu unrhyw fath o glodi na cledi na dim byd felly. So mae rhaid chwilio am stori. Ac felly, wrth edrach i fewn, mi wnaethon ni am y tair can oedd angen. Dwi'n meddwl bod ni wedi creu tair golygfa fysa'n gallu gweithio mewn sioe gerdd. Dwi'n gobeithio byddech chi'n cytuno hynna pan ywch chi glywed y cynnion. Ac un o'r syniadau oedd gennym ni, oherwydd bod rhain wedi dylanwadu ar lot o bobl. Mae gyda nhw ffrindiau neu pobl bwysig iawn yn myd celfyddydau, diwylliant, gwleidyddiaeth yng Nghymru ag ati. Ond i hynna ddim yn creu stori theatrig, creu sioe gerdd. Ond
mae eisiau dod â elfen o'r dychymyg i ddod â teimladau'r merched ma'n fyw, i dyheuadau nhw, i gobeithio nhw, efallai mai uchelgais ganddyn nhw oedd creu adran yn yr amgueddfa o ddarluniau yr argraffadwyr yma. Am wrth feddwl am hynny, mi wnaethon ni feddwl beth am y llun lapach i Sioe. Tybed oedd un o'r chwiorydd yn edrach i fyny ar y llun ac yn meddwl, swn i'n licio bod chdi, dwi'n byw fan hyn yn Llandinam. Ond beth di dy fywyd ti manna nhw is glas yma? Beth sy'n mynd ymlaen yn dy feddwl di sut fywyd cymdeithasol sydd gyda ti efallai bod yn hollol wahanol i fyd Margaret Davies neu Gwendoline Davies yn lle bynnag oedden nhw ar y pryd. Ac wedyn y syniad gawson ni'n dau Hywel yn creu can lapach i Sioe, mae hi bron yn siarad efo'r llun. Pwy yw ti? Be di dy hanes ti? Ac o'n i'n gweld hwnna yn ffordd o gyfleu rhyw fath o ddeheuad, rhyw fath o obeithion, a sa bosib datblygu hynna o fewn y sioe, gan gyfeirio at bethau eraill, ond wedyn dwi'n eisiau cyfeirio, mae yna restr anferth o bobl maen nhw'n ddylanwadu arno fo. Mae'n deimlo fel canu llyfr ffôn. Felly mae heb yn ofalus, ond dwi yn credu bod Hywel wedi ffeindio ffordd arbennig o dda o ddod â ambell i olygfa yn fyw a dod â cig a gwaed i'r merched yma. Oedd y ffaith bod y ddwy wedi bod yn trin yr milwyr clwyddedig yn y rhyfel byd cyntaf, oedd hwnna'n cynnig rhywbeth cryfach i chi? Wel, yn bendant, Hywel, mi ges di syniad da iawn, wnaethon ni gychwyn efo deuawd i ddechrau ni, a mae wedi troi yn driawd erbyn y diwedd, yn do? Do, yn union, mi ddaru'r merched, fel eich ti'n sôn, Robin, agor beth o'n hwn i alw yn cantin des Anglais. Dwi'n yn gwybod pam ddaren nhw ddim i alw fo'n cantin de Galwa, ond mae hwnna'n deud rhywbeth am yr addysg gawson nhw'n de, achos dwi'n mynd ar dywydd gwahanol wan, ond oedd eu llysfam nhw ddim wedi trosglwyddo'r Gymraeg iddyn nhw. Oedd hi'n siarad Cymraeg i hun, oedd y nani oedd ganddyn nhw yn wir yn erbyn y Gymraeg. Felly mae yna dylanwadau felly ar eu bywydau nhw hefyd, sa waith am hynny. Oedden ni'n gweld sefyllfa lle oedd y milwyr ma'n dod o'r ffrynt, wedi cael eu clwyddo, wedi cael eu taro gan y nwy mwstat ma'n ddyddiol yn sŵn y gynna. Mae'n byd debyg ddim yn clywed dim byd achos bod eu clustia nhw wedi cael eu malurio mewn gwirionedd gan y sŵn. A wedyn bod yn dod i mewn i'r llwyfan, y chwiorydd yno, yn ei gwisgoedd, fe basa Betsi Cadwaladr yn y wys laes wen mae da ni'n arfer i gweld pan ni'n edrych ar lyniau o'r rhyfel byd cyntaf. A wedyn, beth sy'n ganddo ni ydy'r merched yn canu am yr hyn ma'n nhw'n geisio i wneud i helpu y milwyr druan. Ond y milwyr yn cael cyfle, os ydych chi, i fynegu i gwir demladau nhw. Hynny di, doedden nhw'n disgwyl beth oedden ni wynebu nhw pan ddeithon nhw i faes y gad. A mae yna gyfeiriad yn y gan a John Williams Bryn Shenkin yn y pwlpid yn dweud, ewch hogia, ewch, mae hwn yn fyddin, fel mae un o'r can, fel mae'r can yn dweud, mae hwn yn rhywbeth sydd haid i chi wneud, a da chi'n ei wneud o dros Grist, mae'n adlais o emyna y cyfnod yna hefyd. Felly, gan y milwyr, da chi'n cael y ferniadaeth, os liciwch chi, o bolisi y llywodraeth ar y pryd o anfon pobl ifanc i'w tranc gan eu perswadio nhw i bod nhw'n gwneud rhywbeth gwerthfawr dros eu gwlad. Ydyn, jyst meddwl o'n ni, wrth gwrs, fydd pobl yn cael clywed y caneuon wedyn, ond meddwl am y drydedd gan wedyn, be nath sbardino honno? Wel, y syniad yma'n hyn, oedd ni angen can, oedd yn gyferbyniad llwyr wrth gwrs, a mae'r gan lapach i Sioe yn sôn am y deheu, a mae rhyw gan delynegol. Mae yna fwy o ddrama efallai yn y gan, lle mae gennym ni'r milwr a'r Ddwy Chwaer yn rhoi safbwyntiau hunan am y rhyfel. Ac mi oedden ni eisiau chydig bach o hwyl yn dweud am Hywel, felly... A nenwyd gan bod ni wedi dechrau sôn am lapach i Sioe, wel, be arall oedd yn mynd ymlaen ym Mharis, yn Ffrainc, yn y Montmartre, ac yn lle. Felly, Hywel, ti eisiau dechrau chydig bach mwy am y stori? Wel, mae'r gan yma hefyd yn enghraifft o beth da ni wedi bod yn sôn amdano fo, sef defnyddio'r dychymyg, Mae'n byd debyg na ddaru David, y brawd y chwiorydd, na nath o
ddim mynd i'r Moulin Rouge, oherwydd doedd o'n dod o'r math yna o gefndir, ond wedi dweud hynny fel byddai mae pob un deud ystalwm, a gwybod beth da ni'n wybod yn barod, allan o fod wedi mynd, da safon dewis, a da ni'n dweud galla. Wedyn, beth sy'n digwydd ydy mae'r merched wrth gwrs yn aros yn ei gwesti fel oedden nhw, ddim yn symud allan, oedden nhw'n mynd i gasglu'r lluniau yma, mynd â'r lluniau nôl, sgwennu amdanyn nhw, sgwennu am yr arlunwyr, ac yn aros yn ei gwesti. Mi oedd y brawd yn mynd allan efo nhw, mi ath o unwaith neu ddwy dwi'n meddwl, fel chaperone, dyna oedd bydden nhw'n neud yn y cyfnod hwnnw, cael rwy'n i mynd allan efo nhw edrych ar ei hol nhw. Ac oedden ni'n dychmygu, Davies yn dweud un noson fel petai, wel mae yna fwy i Paris na hyn, na stafell wely, dwi'n mynd i'r Montmartre, dwi'n mynd i chwilio am y Moulin Rouge, dwi'n mynd i chwilio am yr argraffwyr yma, a dwi'n mynd i gael amser da. A dyna da ni'n gael, ydy amser da a hwyl. Felly, gobeithio fod y caneuon yma, yr amrywiaeth yma'n mynd i blesio pobl, ac wrth gwrs, da chi'n creu o gwmpas hanes mewn ffordd, ydych? Fel dweud o ran pan da chi'n creu sioe gerdd. Ond dwi'n dweud o ran... Just o ran pethau fel un, dyna di'r peth gwaith mewn datblygiad ydy hwn, ynddo? Felly, plannu hedyn yn y gobaith fydd pobl yn ymateb ac yn rhoi atborth ac yn y blaen yn ffafriol gobeithio, neu os yn anffafriol bod ni'n dysgu o hynny mwyn gwella a datblygu'r dyfodol. Beth sydd wedi bod ddiddorol o'n rhan ni ydy edrach ar pael fenna fysa ni'n gallu tynnu allan o'i hanes nhw, oherwydd di rywun yn gwneud biwgraffiad cyfa fel sioe gerdd, be mae rywun eisiau gwneud ydy'r ei blas o be mae'r prif gymeriadau wedi'w gyflawni yn ystod ei bywyd. Ac felly mae rhaid dilyn gwahanol elfennau er mwyn creu rhywbeth theatrig er mwyn i'r bobl sy'n ista yn deuluoedd yn y gynulleidfa bod nhw'n cael yr adloniant, ond bod nhw hefyd yn mynd o'na hefo syniad o be oedd y merched wedi gyflawni. Ac felly dyna'r her, ac wrth gwrs wrth edrych ar lap ac Sioe, da ni'n gallu cyflwyno yr hanes, yr holl gyndir bod nhw wedi dod ar darluniau gwerthfawr yma drosodd i Gymru. Ac wrth gwrs yr her yn mynd ymlaen ydy allwn ni wneud hynna hefo gweddill i hanes nhw, i stori nhw. Mae'n swnio i fi bod chi wedi fynd o'r allwedd i ddatblygu'r naratif ymhellach. Felly, waw. Beth da ni wedi wneud hyd yma? Os gael dod yn roes rhywbeth ar eich ar y dechrau, Robin, a sôn am Catrin o Ferain, bydd ti sain o'r merchaid yma wedi byhafio fel dari Catrin o Ferain. So fo'n lot yn haws. Y peth amdanyn nhw oedd nhw'n bobl dda a diwiol ac aniddorol i fod yn berffaith onas ynde. Fysa chi ddim yn creu, fysa chi'n deud da ni eisiau sioe am Ddwy Chwaer, fysa chi'n yn creu Gwendoline a Margaret, achos ganddyn nhw ddim personoliaeth yn yr ystyr yna. Felly, dyna ddim yn mynd allan efo fechgyn y pentra'n dawel iawn i'r goedwig ac yn cael chydig bach o hwyl. Dyna ddim D.H. Lawrence o gwbl yn perthyn i'r ddwy yma, ynddo. Pobl da... Dim scandal. Scandal, ti'n meddwl hwn, ynddo? Dim tragedy. Dyna dim problem ni hefyd, os da ni isio fel mae Robin, fel mae'r Arwyn wedi cyfeirio, falle ni allan licio creu scandal, ynddo. Ond mae gynna ni broblem arall yn fan hyn, a'r broblem ydy, bod na Margaret and Gwendoline trust, a mae nhw'n mynd i eisiau cael gwybod be da ni'n mynd i wneud. Wel, dwi'n meddwl bod yn bwysig, y peth ydy, mae ymddiriedolaeth Gwendoline a Margaret Davies, mae nhw yn cefnogi llwyfan oncor ni sydd wedi datblygu ers rhai blynyddoedd bellach bob blwyddyn, a da ni yn gwerthfawrogi hynny'n fawr iawn. A dyna sydd wedi codi ymwybyddiaeth i fi mewn ffordd am y Ddwy Chwaer a'i cyfraniad nhw, a maen nhw'n dal yn cefnogi, fel dwi'n newydd sôn rwan, sydd yn beth andros o, mae'n bwysig i ni ar gyfer gwireddu oncor. Felly, wrth gwrs, da ni eisiau plesio, a da ni eisiau cael sgwrs dda fo nhw i weld ydyn nhw'n hapus ar gyfer symud ymlaen, oherwydd byswn ni'n eisiau mynd yn erbyn nhw chwaith. Ti'n gwybod, mae'n bwysig bod mae'r ddeialog yn un agored, lle mae pawb yn hapus. Wrth gwrs, wrth greu sioe, ti angen yr rollercoaster mewn ffordd emosiynol, o bethau doniol, dwys, digri, a mae hynny'n bwysig hefyd, felly i wneud o, ond yn wneud o'n chwythus ac yn y blaen, dwi'n meddwl, a gyda y deialog agored.
dyna sut dwi'n gweld pethau beth bynnag. Mae e'n dathlu i gwaddol nhw sydd yn dal i fod. A dyna dio, dathlu'r gwaddol a be maen nhw wedi gynnig, ond wrth gwrs, mae eisiau creu stori o gwmpas hynny, a stori dda. A da chi wedi profi yn barod bod yna ffordd o'i wneud o, dwi eisiau gweld dwi'n sut, yn y gobaith, allan ni gael cefnogaeth yn symud ymlaen i'r dyfodol bod modd i ddatblygu fo. Y sialens dwi'n meddwl, a sori Hywel, ni di fewn o dy blaen di, ydy, chi'n defnyddio'r geiriau dathlu i'w gwaddol nhw, sydd mor bwysig. A dwi wedi dysgu llawer yn barod, dim ond wrth cydweithio ar y 2 can yma. Ond mae rhoi rhywbeth ar gan i ddathlu gwaddol yn fwy o gynger teyrnged yn hytrach na sioe gerdd. Ond dyna'r her i ni. Dyna'r her, ynda. Dyna'r her i chi. Ni efo'r 2 can yn do Hywel. A dwi fodlon mynd amdani fo chwaneg, ond dwi'n mysio iawn lle mae'n mynd i fynd, sut fysa rhywun yn cloi rhywbeth fel yma. Sa rhaid meddwl yn glyfrwys, sa rhaid meddwl yn llawn dychymyg, ac efallai nid gorffen efo ffaith, ond dwi'n gwybod, gorffen efo teimlad o rhywbeth. Adal cynnig, dwi'n ni'n deud basio ymlaen i Hywel bos, yn sgwennu'r geiriau. Wel, dwi'n credu, go out with a bang felly, a dwi'n meddwl, mae rhaid i gael diwad yn rwla, a faswn i'n meddwl, mi oedd Gregynog a sefydlu Gregynog yn ei chafbwynt yn ei gyrfa nhw ac yn hanes y teulu hefyd. Faswn ni yn gorffan rwsyd neu gilydd yn Gregynog, efo Henry Walford Davies yn gwneud y cancan. Neu ddathlu ragoriaeth celfa chrefft a cherddoriaeth yn Gregynog. Ond gan bod ni wedi mynd ar y trywydd yma, gai fynd yn ôl i sgwrs gawson ni rhai wythnosau misoedd yn ôl erbyn hyn. Pam na fedrwn ni ddim ar y diwrnod, os da ni'n cael y comisiwn, da ni'n cymryd hyn yn gansawr wrth gwrs yn y drafodaeth yma. Bod yna sioe lwyfan, ond mae yna hefyd i ddathlu beth ydych chi'n sôn amdano fo, a mae'n heiddi i ddathlu diw a awyr, bod yna arangosfa arall o'r lluniau, a bod yna darlithoedd yn wir am y genod yn cyd-fynd â'r sioe, ond bod ni, ofni sy'n ganddo ni fod yn onest, da ni'n isio gwneud darlith efo cerddoriaeth, da chi'n gwybod? Da sy'n angen gwneud, sy'n angen gwneud. Ond wrth gwrs, da ni weld sydd o hon yn cael yr atborth i hon yn yr wyl amgen yma, yn y Steddfod amgen, a gweld wedyn a trafodaeth i weld sy'n symud ymlaen. Ond chi, di'r artistiaid a chi fydd yn creu, da ni wedi trafod y syniad efo chi, a da ni'n rhoi y sialens i chi wedyn, da ni'n ffyddio gyda chi. Felly, ond gawn ni weld, yn sgwrs, pan da ni'n creu pethau sy'n datblygu ac yn mynd yn fwy, mae yna strands gwahanol yn tyfu ohonyn nhw, a fydd posib rhoi sialens i Robin o bosib efo'r arddangosfa, neu sgyrsiau ychwanegol sy'n mynd i gefnogi sioe wrth gwrs. Felly, gawn ni weld. Ond da ni jyst yn mynd i grybwyll, wrth gwrs, ar ôl y sgwrs yma fydd gywydd pobl glywed y caneuon, wedyn fydd Margaret Williams yn canu La Parisienne, a fydd y triawd yn cael ei ganu gan Ieuan Jones, Margaret a Celyn Cartwright. Be di enw honna eto, Arwyn? Be di enw honna, Hywel? Be di enw'r triawd? Rhy hwyr. Na chi, hwnna. A wedyn, mae yna unod wedyn wrth gwrs gan Ieuan Jones, a honna yw... Hei, dyma Gay Paris. Can y Moulin Rouge. O, neis, Can y Moulin Rouge. Na ni, teitl gwell, dwi'n meddwl. Oce, gret. Ydych chi efo rhywbeth arall i gyfrannu? Gai ddiolch i chi am godi'r llen ar hanes fydde mewn peryg o fynd ynghydd, a bydd yn sicr bydd hwn yn gerbyd i bobl i ystyried cyfraniad y Ddwy Chwaer mewn ffordd amgen. Gwych. Am y cyfle, mae wedi bod ddiddorol. Ydy. A gai ddiolch i chi hefyd yn bersonol am roed yr her yma i mi. Mae Robat Arwyn wedi cyfansoddi cannoedd o ganeuon, a mae hwn wedi bod yn her i mi, a deud y gwir yn onest, feddwl yn her yma, cyfansoddi rhywbeth mwy, a mwy difrifol wrth gwrs na'r pantomeis ac yn y blaen. Ond mae wedi bod yn bleser gweithio efo Arwyn, a da ni dau yn hapus iawn i dderbyn y challenge. Gret. Mae'n braf.
Mae'n braf cael cefnogi artistiaid wrth gwrs, a dyna dyn ni'n neud, a dych chi eisiau gwneud rhywbeth meddwl. Diolch i chi, a dych ymlaen i weld beth ddaw yn y dyfodol. Hei, dyma gei bari, dinas llawn hwyl yw hi. Gwyn coch a gwyn, neu yn wir fan y table, sdim lle fan hyn i'r le miserable. Cari yng ngolau'r lloer, sdim otsos yw hir oer. Mae gen I arian I brynu cot ffyr, je suis un entrepreneur. Ddwy di am dro, mamsel, lawr at y tŵr I fel. Ffolais yn llwyr ar dy gwmni y clodet, picnic fantastic, fromage et baguette. Cariad yw hyn dwi'n siŵr, pleser yw'r plasir d'amour. Os cawn ni'n dal gan dy wr, wel, na ni, ma chérie, c'est la vie. Pawb I gicio coesa fyny fel y merched newch I syni, sdim yn well na chod i'ch coesa os ych chi am golli pwysa. Mwlan rwys yw'r man cyfarfod, pawb am haru sydd yn gwybod fod y dawnsion anghredadwy fe ger noson fydd gofiadwy. Cézanne, Claude Monet a Paul Gauguin, Toulouse, Lautrec, weithie'n galw just am spec, Matisse, Sera, Pissarro, Auguste Renoir, dyna nhw ac la la. Hei, dyma gei bari, dinas llawn serch yw hi. Un o son dywyll feroddais I sosni, ddynes yn perthyn yn bell I Debussy. Cusan a'i blas fel gwyn, nag en wir myndyn. Cusan yn blasu fel dwn I ddim be, ie, fel crem brwyle. A dowch yma, glywsoch chi'r stori am Napoleon a Josephine wedi bod ar y gwyn yn caru noson ar lanau y zen, disgynnodd ren bonni'r dŵr dros ei ben. Ffrindiau dwi ddim yn rhy ffond o falwog na garlleg ond merched pari yn brwnet neu yn blond, rwy'n y caru twle mond. Pawb I gicio coesa fyny fel y merched newch I syni, sdim yn well na chod i'ch coesa os i'ch chi am golli pwysa. Mwlan rwys yw'r man cyfarfod, pawb am haru sydd yn gwybod bod y dawnsion anghredadwy fe gech noson fydd gofiadwy. Mane, Cézanne, Claude Monet a Paul Gauguin, Toulouse, Lautrec, weithie'n galw just am spec, Matisse, Sera, Pissarro, Auguste Renoir, dyna nhw ac o.
welais a syrthiais mewn cariad ar ferch yn y wisg oedd yn las fel yr awyr ei hun. Ni allwn ond aros a syllun sy'n ar hyfeddu at ddawn yr arlunydd a greodd berffeithrwydd mewn llun. Fe dreuddiodd ei llagaid i ddofnder fy enaid am dilyn yn orodd lle bynnag y maen nhw'n ei droi ac fel pe mewn breuddwyd rhawn ni yn garcharor i'w harddwch o afael y ferch ar wisg sidan ni allwn ni ffoi. La Parisienne, o dywed dy hanes. La Parisienne, ai actores wyt ti. La Parisienne, merch ifanc ac eto yn ddynes. La Parisienne, pwy wyt ti? Bob nos mae'n cael cwmni ei ffrindiau i ddadlau a thrafod dros botel o win yn y dafarn ar gornel y stryd. Gyda chriw o arlunwyr bohemaidd yn siarad yn uchel am y chwyldro ar strydoedd Montmartre fydd yn newid y byd. Yng nghlesni yr awyr uwch ben plas Llandinam fe welodd ei hwyneb yn gwenu a theimlaf yr ias a teimlais ymharus wrth syrthio mewn cariad ar y darlun o'r ferch oedd mor brydferth mewn gwisg mor nefolaidd o las. La Parisienne, o dywed dy hanes. La Parisienne, ai actores wyt ti. La Parisienne, merch ifanc ac eto yn ddynes. La Parisienne, pwy wyt ti? La Parisienne, o dywed dy hanes. La Parisienne, ai actores wyt ti. La Parisienne, merch ifanc ac eto yn ddynes. La Parisienne, pwy wyt ti? Fechgyn ifanc, ewch i'r frwydr, ewch yn lle i faes y gad, ewch i ymladd dros eich arglwydd, ewch i farw dros eich wlad, o bilpidau ein capeli, taniwyd geiriau neges hon, geiriau'r caplan yn ei lifrau, geiriau gŵr y goler gron.
heb lygaid I weled, mewn gwewyr ddirdynol na ddaw fydd I ben, drwy uffern hyn llefus yn cerdded. Bydd allwn I gynnig I leddfu ei boen, ond geiriau o gariad a gweddi. O Dduw, cofian dyner am Aberddyrhau, a dawsant ei tyddyn a'i teulu. Mae'n rhy hwyr a mae'r oweddi, a chyn hir medir o wawr, ni all crir i'n weddi heno, ddodd I sŵn y gynnau mawr. Ohonoch i'r haen, fe gwneithoch o'ch gwirfodd I minnau. Bydd allwn I gynnig I leddfu ei boen, ond geiriau o gariad a gweddi. O Dduw, cofian dyner am Aberddyrhau, a dawsant ei tyddyn a'i teulu. Ac fe wnaeth omninau'r gorau, dioddau'r artaith, dioddau'r bwyn, marw filwaith yn y ffosgydd, mwyn yr hyfel mawr yr oen, mwyn yr hyfel mawr yr oen, mwyn yr hyfel